Hola amigos youtubers, DJ Genius les saluda. Hoy les quiero presentar una pequeña solución para los problemas con los efectos. A veces no te quiere responder, cuando tú lo presionas no te suena. Por ejemplo, ahí está. Ahora mismo está reproduciendo pero no tiene sonido. Ese es el plato derecho, igual al plato izquierdo que reproduce y no tiene ninguna clase de sonido. Entonces, para esto, tú tienes que entrar al icono de efecto, al icono de efecto que está al lado izquierdo de tu laptop. Icono de efecto. Entras a icono de efecto. Es rápido y sencillo. Ya sea que accidental o por equivocación presionaste y se desactualizó la computadora. Pero es sencillo arreglarlo. Ve a volumen, dale un clic, y súbelo. En ese caso yo lo pongo hasta la mitad, porque si yo lo subo todo el volumen, más suena el efecto que la pista. Entonces yo lo dejo hasta la mitad. Ahora vamos a verlo. Si